La sangre de tu Hijo amado Jesucristo nuestro Señor, el cual, la víspera de su pasión, tomó pan en sus santas y venerables manos, y elevando los ojos al cielo, hacia ti, Dios Padre suyo todopoderoso, dando gracias te bendijo, lo partió y lo dio a sus discípulos diciendo: tomad y comed todos de él, porque esto es mi cuerpo que será entregado por vosotros. Del mismo modo, acabada la cena, tomó este cáliz glorioso en sus santas y venerables manos, dando gracias te bendijo, y lo dio a sus discípulos diciendo: tomad y bebed todos, porque este es el cáliz de mi sangre, sangre de la alianza nueva y eterna, que será derramada por vosotros y por muchos para el perdón de los pecados. Haced esto en conmemoración. Este es el sacramento de nuestra fe. Qué maravilla tan grande es poderte contemplar con la vista levantada a ti, María Santísima de Valdehierro. Dicen que cuando un niño se aleja de su hogar, una madre siempre espera su regreso. Y qué gran verdad, cuando al regreso nos enciendes una luz, sonriendo desde lejos nos esperabas. Pues no hay palabra que defina lo que es ir a tu lado y verte sonreír. No existe en el mundo una cosa igual. Qué grandioso es y qué digno de agradecer es tenerte hoy aquí junto a nosotros. Como grandioso ha sido el trabajo y el sacrificio, la cordura de todos los que se han esforzado para que hoy más lejos pueda disfrutar de su patrona y alcaldesa. Pues ellos son maravillosos como su gran labor. Es lo que les hace ser ante todo grandes personas. Gracias, porque hoy nos has hecho de volver a recordar los grandiosos regalos que a tu lado hemos encontrado. Ya
el ánimo santo. Como es conocer y tratar a personas que son un encanto y que hacen sentirte de una forma tan especial. Hay formas de empezar el año que nos puede llenar de felicidad, de alegría, de emoción, pero estar a tu lado, madre, es grandioso y maravilloso, pues el regalo más valioso que los hijos han dado al Señor es su madre y el regalo de su amor. Y al mirarte puedo comprender que una madre no se cansa de esperar. De otro trabajo.
Cristo, por tu pueblo.